מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף נ ז עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די דריטע שורה פון אויבן. נתערבו לו כוסות בכוסות. די גמרא פרעגט נאכאמאל אזא אינטערעסאנטע שאלה. די כהן גדול גייט דא שפריצן דעם בלוט פונעם פר, דעם בלוט פונעם שעיר, און ער כאפט זיך איין מינוט, איך ווייס נישט וועלכע די פר איז, וועלכע די שעיר איז. איך ווייס איך האב דא צוויי כלי שרת, איינס איז זיכער פונעם פר, איינס איז זיכער פונעם שעיר, וועלכע איז וואס ווייס איך נישט. איז אויף דעם זאגט די גמרא איך האב אן עצה פאר דיך, נותן וחוזר ונותן וחוזר ונותן שלשה פעמים. מאך איבער די גאנצע שפריצן דריי מאל, אחת למעלה ושבע למטה, נארמאל דארף איך עס מאכן צוויי מאל, איינמאל פארן פר, איינמאל פארן שעיר, יעצט וועסטו עס מאכן דריי מאל. וואס איז די חשבון? לאמיר עס אויסחשבון, זייער פשוט. אויב די ערשטע דם וואס איך גיי דא שפריצן, האב איך בטעות גענומען די ריכטיגע, דאס הייסט איך ווייס, איך ווייס נישט וואס ס'איז, למעשה איז מיר אויסגעקומען אין די האנט דעם דם הפר, און איך גיי יעצט שפריצן אחת למעלה ושבע למטה. שפעטער חזר איך עס איבער נאכאמאל, איך נעם דעם אנדערן כלי שרת, און איך גיי יעצט שפריצן אחת למעלה ושבע למטה. יעצט נעם איך צוריק דעם ערשטן, און איך שפריץ נאכאמאל אחת למעלה ושבע למטה. איז יעצט היות די ערשטע איז דאך געווען די ריכטיגע, ס'איז טאקע געווען דעם דם הפר, די צווייטע איז דאך טאקע געווען דעם דם השעיר, האב איך יוצא געווען, האב עס געמאכט נאכאמאל א דריטע מאל, okay נישט געפערליך. אויב אבער ניין, די ערשטע מאל וואס איך האב אנגעכאפט איז געווען די דם השעיר, קומט אויס, איך האב געמאכט די שעיר פאר'ן דם הפר, איז די ערשטע איז גארנישט ווערט. קומט אויס, ווען איז געווען די ריכטיגע גוטע הזאה? נאר די צווייטע. האב איך יעצט די צווייטע דם הפר, און די דריטע איז דם השעיר האב איך ווייטער יוצא געווען. דאס הייסט, אדער איז די ערשטע מיט די צווייטע די צוויי הזאות זענען די גוטע הזאות, אדער ניין, די צווייטע מיט די דריטע, זיי זענען גוטע הזאות. און פאר דעם, דורך דעם וואס דו חזר'סט עס איבער דריי מאל, דו הייבסט אן מיט איינס, צוויי, און נאכאמאל צוריק צו די ערשטע, עס וועט זיכער אויסקומען אז דו מאכסט דא א גוטע הזאה, און פאר דעם נישט געפערליך אז דו ווייסט יעצט נישט וואס איז וואס. פרעגט די גמרא יעצט נאך א שאלה, מקצת דמים נתערבו לו און מקצת דמים לא נתערבו לו. איך האב דא אזוי, איך האב דא צוויי כלי שרת, דם הפר, דם השעיר. יעצט האב איך דא ערגעץ א דריטע כלי שרת, וואס פון די צוויי האבן זיך אריינגעגאסן אין די דריטע כלי שרת. דאס הייסט, איינס איז דם הפר, צוויי איז דם השעיר, און די דריטע איז א mixture פון ביידע צוזאמען. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, פשיטא דאס איז פשוט, כי יהיב מוודאין יהיב. דאס איז קלאר, ווען איך גיי יעצט שפריצן, אחת למעלה ושבע למטה, אוודאי וועל איך נעמען פון איינס מיט צוויי, איך ווייס דאס איז נאר דם הפר, דאס איז נאר דם השעיר, די דריטע, פארוואס זאל איך גיין נוצן די, דאס איז א mixture. איז אוודאי גיי איך נוצן איינס מיט צוויי, און דאס גיי איך האבן נארמאלע כשר'ע הזאות. די שאלה איז אבער א צווייטע שאלה דא. די שאלה איז, ווי אזוי קוק איך אן דעם כלי שרת וואס האט דא אינעווייניג דם אויסגעמישט פון צוויי פון ביידע בהמות? און די שאלה איז אזוי, לאמיר עס אויסשמועסן מיט זען אינעווייניג אין די גמרא. קוק איך דאס אן ווי שיריים. שיריים מיינט, דאס איז leftovers פון איינס מיט צוויי. און אויב דאס איז שיריים, האט עס א קדושה אויף זיך, און ווען איך גיי עס יעצט אויסגיסן ס'איז איבעריג, דארף איך גיין צו די יסוד פונעם גרויסן מזבח, און דארטן דארף איך עס אויסגיסן, ס'איז שיריים, ס'איז א חשיבות, ס'איז א הייליגע זאך, דארף גיין ביים יסוד פונעם מזבח דארטן דארף איך עס אויסגיסן. אדער זאג איך ניין, דאס איז נישט קיין שיריים, די איינס מיט צוויי וואס ליגט אין יענע כלי שרת דאס זענען שיריים, אבער מיין דריטע דאס איז גארנישט דאס איז מיסט, ס'איז גארנישט, מ'קען עס פשוט אויסגיסן. עס איז נישט געווען קיין dustbin וואס מען ווארפט עס אריין, נאר עס האט דורכגעגאנגען די אמה אינעווייניג אין די עזרה, מען גיסט עס אריין דארטן, און דארטן פליסט עס ארויס צו נחל קדרון. און פון דעם די שאלה איז יעצט די דריטע כלי שרת וואס האט א mixture פון איינס מיט צוויי אינעווייניג אין זיך, ווי אזוי קוק איך דאס אן? קוק איך דאס אן אלס שיריים? ס'האט א חשיבות? אויב אזוי גיי צום יסוד פונעם מזבח אויפן מערב זייט און דארט גייסטו עס אויסגיסן? אדער ניין איך גיס אריין די אמת המים די וואסער וואס איז אדורכגעגאנגען אינעווייניג די עזרה, איך גיס עס אריין דארטן און ס'וועט אזוי ארויסגיין פון די עזרה. פארוואס דארטן? ווייל דאס אלע מיסט גייט אריין דארטן. און דאס פרעגט די גמרא יעצט. מי הנך שיריים הוו וליסוד אזלי, קוק איך אן דעם כלי שרת נומער דריי, וואס דאס האט סתם אינעווייניג זיך פון איינס מיט צוויי אויסגעמישט, איז דאס אזוי ווי שיריים, און ס'איז א חשוב'ע זאך, דארפסט גיין צום יסוד און דארטן אויסגיסן. או דילמא, דחויין הוו, ואזלי לאמה, ס'איז גארנישט, ס'איז סתם אפגעשטופטע בלוט, ס'איז אזוי ווי מיסט, גייסט אריין צו די אמה, גיסט עס אריין דארטן, אזוי גייט עס ארויס פון די עזרה. אמר רב פפא, זאגט רב פפא אזוי, און לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה פאר מ'וועט פארשטיין זיין תירוץ. די גמרא גייט באלד ברענגען א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי אלעזר ברבי שמעון, אויף א צווייטע שאלה א ענליכע שאלה. וואס איז אזוי, איך האב גע'שחט'ן א בהמה, לאמיר זאגן א קרבן חטאת. וואס די קרבן חטאת גיי איך שפעטער גיין צום מזבח, גיי שפריצן פון אלע פיר זייטן גיי איך שפריצן דם אויפן מזבח. איז ער געגאנגען און האט אויפגעכאפט דעם דם מיט פיר פארשידענע כלי שרת, כאפט זיך אויף איינס, צוויי, דריי, פיר, האט יעצט פאר זיך פיר כלי שרת. וואס איז טאמער דער איז מחליט און ער גייט זאגן אזוי, איך דארף שפריצן אויף אלע פיר זייטן, פארוואס זאל איך נעמען פיר כלי שרת, איך נעם איין כלי שרת, פון דעם גיי איך יעצט שפריצן אויף אלע פיר זייטן, און די אלע אנדערע דריי גיי איך בכלל נישט נוצן. די שאלה איז יעצט די דריי כלי שרת וואס איך האב דא נישט גענוצט, וואס פאר דין האבן זיי? האבן זיי א דין ווי שיריים? איז דאס אלעס א חלק לעפט אווערס און מילא האט עס א קדושה אויף זיך, און ווען איך גיי עס אויסגיסן שפעטער דארף איך גיין צום יסוד פון מזבח? אדער זאג איך ניין, דיחוי. די פאקט אז איך האב געוויזן איך נעם נאר כלי שרת איינס און פון דעם שפריץ איך, און מיט צוויי, דריי, פיר האב איך גארנישט געטון, דאס מיינט אז עס איז אפגעשטופט געווארן, עס איז אזוי ווי מיסט, קענסט גיין צום אמה, קענסט עס אריינגיסן דארטן, קענסט פשוט פטור ווערן דערפון. דאס איז די שאלה געווען דארטן. תנא קמא זאגט, דיחוי. די פאקט אז דו האסט גענוצט נאר נומער איינס, צוויי, דריי, פיר האסטו גארנישט געטון דערמיט, מיינט דאס איז אפגעשטופט, דאס איז מיסט, גיי צו די אמה גיס עס אריין דארטן. רבי אלעזר ברבי שמעון, ער האלט ניין, ס'איז שיריים, ס'איז א חלק פון די גאנצע בהמה, ס'איז א חלק פון די מצוה, okay, איך האב גענוצט איינס, דאס מאכט נישט צוויי דריי פיר ווי מיסט, ס'איז נאך אלץ שיריים, גיי צום יסוד פון מזבח און גיי עס אויסגיסן דארטן. איז לכאורה אונזערע שאלה וואס אונז האמיר דא, איז זייער ענליכע שאלה. איך האב דא איבריגע בלוט, ס'איז פון איינס מיט צוויי צוזאמען, וואס טו איך דערמיט? און לכאורה וויל איך זאגן דאס איז ממש די זעלבע מחלוקת ווי אונז האמער דארטן, לפי תנא קמא דיחוי, לפי רבי אלעזר ברבי שמעון מיינט עס שיריים, און אויף דעם קומט יעצט רב פפא און ער זאגט ניין ניין ניין, גיי נישט כאפן קיין הייסע לאקשן, דאס הייסט גיי מיר נישט צוגלייכן די פאל פון די פיר כלים מיט די איין כלי וואס איז געווארן אויסגעמישט פון איינס און צוויי. זאגט רב פפא אזוי, אמר רב פפא, אפילו למאן דאמר כוס אחד עושה חברו שיריים, אפילו לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז איך האב נאר גענוצט איינס, און צוויי דריי פיר האב איך בכלל נישט גענוצט, ווערן די אלע אנדערע שיריים, ס'האט א קדושה אויף זיך, ס'איז א חשוב'ע זאך, גיי צום יסוד פון די מזבח גיס עס אויס דארטן, און ווילסטו אפשר זאגן ביי אונז אויך ווען איך האב די איינס אויסגעמישטע האט דאס די זעלבע דין? זאגט ער ניין זאלסטו וויסן אז ער איז נישט מסכים. נאר וואס הני מילי היכא דאי בעי למיתב מצי יהיב. ביים כלי שרת צוויי דריי פיר, technically אז איך וויל נישט גיין נוצן איינס, נאר איך וויל נוצן דעם דם פונעם כלי נומער צוויי, אדער דריי אדער פיר, די בלוט וואס ליגט דא אינעווייניג איז כשר'ע בלוט, און איך קען גיין צום מזבח, איך קען עס גיין שפריצן, איך קען אלעס מאכן גאנץ נארמאל. און פאר דעם זאגט זאגט רב פפא זאלסטו וויסן, פאר דעם זאגט טאקע רבי אלעזר ברבי שמעון, אה, ס'איז שיריים, ס'האט א חשיבות, אז דו ווילסט וואלסטו עס געקענט נוצן, און אויב אזוי גיי עס נישט סתם ארויסווארפן, גיי עס טאקע לייגן אויפן יסוד פונעם מזבח. אבל האי, אבער פירט רב פפא אויס, דא ביי אונז וואס איך שטיי מיט א דריטע כלי וואס איז א mixture פון איינס מיט צוויי צוזאמען, דאי בעי למיתב לא מצי יהיב, וואס אז דו ווילסט גיין שפריצן פון דעם אחת למעלה ושבע למטה, עפען זאג רבי איד משוגענער וואס דו ביסט, דו האסט איינס וואס איז נארמאלע כשר'ע דם פר, צוויי וואס איז נארמאלע כשר'ע דם שעיר, גיי נישט נוצן די דריטע, די דריטע קענסטו נישט נוצן ס'איז א mixture. און אויב אזוי לא, זאלסטו וויסן די דריטע האט נישט קיין שום חשיבות אויף זיך. אפילו לפי רבי אלעזר ברבי שמעון, וואס ביי איינס צוויי דריי פיר זאגט אז צוויי דריי פיר האבן א קדושה אויף זיך, ס'האט א דין ווי שיריים, דאס איז דווקא דארטן ווייל technically יעדע כלי שרת פאר זיך אליינס איז כשר מען קען עס גיין נוצן מען קען גיין שפריצן פון דעם אויפן מזבח. מה שאין כן נומער דריי ביי אונז האט נישט קיין האט נישט קיין כשרות אויף זיך, איך קען עס נישט גיין נוצן, איך קען נישט שפריצן פון דעם. און אויב אזוי דו קענסט נישט גיין שפריצן, זאגט הרב פאפא העט יעדער איינער מודה זיין, ס'איז נדחה, ס'איז אפגעשטופט געווארן, ס'איז אזוי ווי rubbish, ס'איז גארנישט, ס'איז מיסט, קענסט עס אריינגיסן אינעווייניג אין די אמה, און פון דארטן גייט עס ארויס. אמר ליה רב הונא בריה דרב יהושע לרב פפא, זאגט רב הונא בריה דרב יהושע צו רב פפא ניין, אדרבה איך קריג זיך מיט דיר, איך בין נישט מסכים מיט דיך, פארקערט, אפילו למאן דאמר כוס אחד עושה חברו, דיחוי, אפילו לפי די מאן דאמר תנא קמא, וואס נארמאל האלטן זיי צוויי דריי פיר ווערן אפגעשטופט, זיי זענען גארנישט זיי זענען מיסט קענסט זיי ארויסווארפן, דאס איז דווקא דארטן, הני מילי דחי בידיים, דאס איז דווקא דארטן, ווייל דו האסט מחליט געווען איך גיי נוצן איינס, צוויי דריי פיר גיי איך נישט נוצן, אויב אזוי מיינט דאס אז צוויי דריי פיר דארף ארויסגיין ס'מיסט צו גארנישט, אבער דאס איז דווקא דארטן, און דווקא דארטן זאג איך עס אז ס'איז דיחוי. לאמיר דא נעמען שיטת רש"י, די גירסא פון רש"י, אבל האי דיהיב מיניה לא, מה שאין כן ביי אונז, ווען איך האב איינס מיט צוויי אויסגעמישט אין דריי, יעצט, הגם, ווען איך קוק אן דריי, קען איך שפריצן פון דריי? ניין, איך קען נישט נוצן דריי, ווייל ס'איז אויסגעמישט דם פר מיט דם שעיר. אבער למעשה, פון וואו קומט דריי? פון איינס מיט צוויי. האב איך איינס מיט צוויי געשפריצט אויפן פרוכת? אפילו דערנאך, אפילו נאכדעם איז שוין געווארן אויסגעמישט. אבער למעשה, האב איך גענוצט איינס מיט צוויי צו גיין מאכן הזאות? יא, איך האב עס געמאכט. און אויב אזוי קוק איך אן אז פון דריי איז אויך געשפריצט געווארן, און אויב פון דריי איז אויך געשפריצט געווארן, האט עס א דין פון שיריים. האב איך פון דריי אליינס געשפריצט? ניין אוודאי נישט, ווייל דאס האט אויסגעמישט. אבער איינס און צוויי איז זיין טאטע, דאס האט מען יא געשפריצט. און אויב אזוי ווערט דריי שיריים. און פאר דעם טענה'ט רב הונא בריה דרב יהושע גיי נישט נעמען דעם מקשה און פשוט ארויסווארפן דיחוי, ניין, יעדער איינער וועט מסכים זיין אז דאס האט א דין ווי שיריים, פארוואס האט עס א דין ווי שיריים? ווייל זיין טאטע'ס, פון דארטן האט מען יא געשפריצט, און אז מען האט געשפריצט דארטן האט מען דא אויך געשפריצט, און אויב אזוי האט עס א דין ווי שיריים, אז איך האב דא א דין פון שיריים אויב אזוי קענסטו נישט גיין אויסגיסן סתם אזוי, מוזט עס גיין אויסגיסן אויפן יסוד פונעם מזבח. דאס הייסט האמיר דא א מחלוקת צווישן רב פפא מיט רב הונא, ווי אזוי קוק איך אן דעם כלי שרת נומער דריי? רב פפא זאגט, איך ווייס נישט קיין מעשות, די דם קען איך נישט גיין נוצן, אז איך קען עס נישט נוצן, ווארף עס ארויס. אבער אזוי גייט עס אריין אין די אמה. רב הונא בריה דרב יהושע זאגט ניין, איך ווייס איך קען עס נישט נוצן, אבער למעשה פון דעם בלוט האט מען געשפריצט, ווייל ער קומט דאך פון איינס מיט צוויי און איינס מיט צוויי האט מען געשפריצט. פארדעם נאכדעם ס'מאכט נישט קיין חילוק. למעשה פון זיין טאטע האט מען געשפריצט, ווערט ער שיריים. אז אזוי ווי מ'האט פון אים געשפריצט, אויב אזוי קענסט נישט גיין ארויסווארפן, דארפסטו נעמען אים און גייסט אים אויסגיסן אויפן יסוד פונעם מזבח. איז האמיר דא א מחלוקת צווישן רב פפא מיט רב הונא, די כלי שרת נומער דריי, וואס איז זיין הלכה? קוק איך עס אן, okay מ'קען גארנישט טון ממילא און פאר דעם גייט עס ארויס, אדער ניין איך ווייס מ'קען גארנישט טון אבער דאס שטערט מיר נישט, ווייל למעשה פון דעם האט מען געגעבן, אז מ'האט געגעבן פון דעם אויב אזוי ווערט עס שיריים. די גמרא גייט יעצט ברענגען די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי אלעזר ברבי שמעון, דתניא. למעלה הוא אומר ואת דמו ישפך, און למטה הוא אומר ואת כל דמו ישפוך. איך האב צוויי פסוקים, זעלבע פרשה, אפאר פסוקים אוועקגערוקט איינער פונעם צווייטן. איינמאל שטייט מיר ואת דמו ישפוך, און איינמאל שטייט ואת כל דמו ישפוך. און אויב אזוי זאגט אזוי, וואס איז די חילוק, כל דמו, נישט כל דמו, וואס וויל מיר די תורה אויסלערנען דא? זאגט ער אזוי. מנין לחטאת שקיבל דמה בארבע כוסות? ווי ווייס איך א קרבן חטאת? כ'האב עס אויפגעכאפט מיט פיר כלי שרת, איינס, צוויי, דריי, פיר. ונתן מזה אחת, ומזה אחת, איך נעם נומער איינס האב איך גענוצט, נומער צוויי האב איך גענוצט, נומער דריי האב איך גענוצט, נומער פיר האב איך גענוצט, דאס הייסט כ'האב געמאכט הזאה פון יעדע כלי האב איך געמאכט איין עק פון די מזבח. יעצט ווי ווייסטו שכולן נשפכין ליסוד, אז אלע פון זיי דארף איך אויסגיסן אויפן יסוד פונעם מזבח, אלעס איז שיריים? תלמוד לומר זאגט מיר די תורה, ואת כל דמו ישפוך. יא האסט עס גענוצט, ס'איז שיריים, את כל דמו ישפוך ווי? אל יסוד מזבח העולה. גיי צום גרויסן מזבח, אויפן מערב זייט דארטן עסט עס גיין אויסגיסן. איי פארוואס? וואס איז די גרויסע חידוש? יא כ'האב עס זיך טאקע גענוצט. וואס דארף מיר די תורה דא קומען אויסלערנען? נאר די ווארט איז, וויבאלד בעצם וואלט זי געהאט א טענה צו זאגן, כלי שרת נומער איינס, מיט דעם מאך איך די actual מצוה. דער איז לעיכובא. כלי שרת נומער צוויי, דריי, פיר איז נישט לעיכובא. אויב האב איך נישט געמאכט קיין הזאת הדם אויפן מזבח, איך האב נאר געמאכט איין מאל, מיט כלי איינס, מיט דעם ביסטו טאקע מעכב. אז דו האסט נישט געמאכט כלי שרת נומער איינס, האסט קיינמאל נישט געשפריצט אויפן מזבח, וועסט נישט האבן קיין כפרה. אבער מיט צוויי, דריי, פיר איז נישט דער מעכב. וואלט איך געהאט א צד צו זאגן זיי האבן נישט קיין דין פון שיריים? זאגט מיר די תורה ניין, ואת כל דמו ישפוך, אלעס מוז ארויס ווערן געגאסן האט א חשיבות, האט א דין שיריים, גייט צום יסוד פון מזבח עס איז דארטן אויסגיסן. יכול אפילו נתן ארבע מתנות מאחת מהן, וואלט איך געהאט א צד אבער צו זאגן, וואס איז טאמער האט ער פיר כלי שרת, איינס צוויי דריי פיר, און ער איז מחליט, צוויי וויל איך נישט נוצן, דריי וויל איך נישט נוצן, פיר וויל איך נישט נוצן, נאר איינס גיי איך נוצן. וואס איז יעצט די הלכה? אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין, תלמוד לומר, ואת דמו ישפוך. די איינס, די וואס דו האסט גענוצט, דאס וועסטו מוזן אויסגיסן ביים יסוד פונעם מזבח. הוא נשפך ליסוד, אבער והן נשפכין לאמה. די אנדערע דריי וואס דו האסט בכלל נישט אנגערירט, האסט עס נישט גענוצט, זיי קענסטו ארויסווארפן, ס'איז דיחוי, די מינוט וואס איך נוץ נאר איינס, און איך נוץ נישט צוויי דריי פיר, מיט דעם ווייזטו איך וויל נישט האבן צוויי דריי פיר, דאס איז דיחוי, דאס מאכט עס ווי מיסט, און פאר דעם איינס, די רעשט וואס דו האסט נישט גענוצט אויפן מזבח, דאס גייסטו אויסגיסן על יסוד המזבח, צוויי דריי פיר קענסטו אריינווארפן די אמה. זעה איך דא שיטת תנא קמא, וואס תנא קמא האלט, ווען איך זאל איינס נוצן און די אלע אנדערע נוץ איך נישט, איז דאס כאילו דיחוי, איך שטופ אוועק די צוויי דריי פיר, און פאר דעם אויב אזוי. קענסט עס אויסגיסן אריין אין די דם אריין. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט ניין, מנין לחטאת שקיבל דמה בארבע כוסות, ונתן ארבע מתנות מאחד מהן, שכולן נשפכין ליסוד, ער זאגט פונקט פארקערט, ווי ווייסטו ווען איך זאל אנגיסן איינס, צוויי, דריי, פיר, און למעשה בין איך מחליט איך גיי נאר נוצן איינס, ווי ווייסטו אז אלע, אלע איינס צוויי דריי פיר, אלע מוזן אריין גיין צום יסוד פונעם מזבח, אלעס האט א דין פון שיריים, ווי ווייסטו דאס? תלמוד לומר ואת כל דמו ישפוך, זאגט רבי אלעזר ברבי שמעון, תורה זאגט מיר ואת כל דמו ישפוך, אפילו די וואס דו האסט נישט גענוצט, ס'איז דאך א חלק פון די זעלבע משפחה, ס'איז א חלק פון די זעלבע דם, אויב אזוי אלעס מוז אריין גיין אין יסוד צום מזבח, אלעס האט א דין ווי שיריים. האבן מיר דא די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי אלעזר ברבי שמעון, תנא קמא זאגט ניין, פארקערט די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן וואס דו נוצט, דאס האט א דין פון שיריים, די רעשט קענסטו ארויסווארפן, רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט ניין, אלעס וואס דו כאפסט אויף פון די בהמה, כאפסט עס אויף אין א כלי שרת, האט עס אלעס א דין ווי שיריים. נאך פרעגט די גמרא לרבי אלעזר ברבי שמעון, הא כתיב ואת דמו ישפוך, ס'שטייט דאך למעשה ואת דמו ישפוך, וואס גייסטו מאכן מיט דעם פסוק? אמר רב אשי אויף דעם זאגט רב אשי, למעוטי שיריים שבצוואר בהמה. זאגט א פשוט'ן תירוץ. די תורה זאגט מיר ווען איך גיי אויפכאפן בלוט פון א בהמה, דארף איך בעצם אויפכאפן דאס גאנצע בלוט, די דם הנפש, דאס דארפסטו אריינכאפן אין א כלי שרת. איז וואס אז דו ביסט געגאנגען האסט נאר גענומען האלב, א חלק האסטו פשוט געלאזט דארט און ס'האט זיך אויסגעטראפט, וואלט איך געמיינט okay, ס'איז נאכאלץ דם הנפש, ס'איז טאקע נישט אריינגעקומען א כלי שרת אבער דו דארפסט האבן א קדושה אויף דעם, ווען דו גייסט שפעטער אויפנעמען פון די ערד צו וואס ס'זאל נאר זיין, דארפסטו עס אריינלייגן אויפן זייט פונעם מזבח. אויף דעם זאג איך דיר ניין. זאלסטו וויסן, ואת דמו ישפוך, וואס דו האסט אויפגעכאפט אין א כלי שרת, דאס דארפסטו שפעטער גיין אויסגיסן, האסטו יא גענוצט נישט גענוצט דאס מאכט מיר נישט אויס, אלעס איז שיריים, אבער נאר שיריים ווען ס'איז אנגעקומען צו א כלי שרת, אויב איז עס סתם געלאזט אין די בהמה, דו האסט פאלש געטון, האסט עס נישט אריינגענומען אין א כלי שרת, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ניין, דאס האט נישט קיין דין פון שיריים, ואת דמו, זיין בלוט, וועלכע בלוט וואס דו האסט אויפגעכאפט, דאס ישפוך, אבער זאכן וואס איז געבליבן אין בהמה, דאס זאלסטו נישט גיין אויסגיסן. איז מיט דעם ברענגט די גמרא די מחלוקת דא צווישן תנא קמא וואס ער האט געהאלטן דיחוי, מה שאין כן רבי אלעזר ברבי שמעון געהאלטן ניין ס'האט א דין ווי שיריים.